Mũnini wa ngavana silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku, Francis Mwangangi Kilonzo, easya ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlangya ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi va nthĩ ya Kenya, silikalĩ nene nĩyendeke ĩkalatange kwĩanĩsya mawalyũku ma volisi kana police reforms ila syaĩlĩte kũtwaĩĩw'a. Nake komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Masaku, Mwandu Monica Kimani, ũla ĩvikĩte misanĩ ĩmwe, aineena nĩwasya mboya ta ii nĩ sya vata kwĩ maovisaa ma volisi kũmatetheesya kũolanga mesilya kumana na wĩa mũito ũla matethasya. Daniel Mwongele na maũvoo. Kyathĩnĩ kya misa kĩla kyatwaĩwe vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku. Mũnini wa Gavana Francis Mwangangi aneena ĩtina wa misa ĩsu ya kũtũnga mũvea ya maovisaa me kĩvathũkany'o ma volisi ĩla yatwaĩwe kanisanĩ ũũ ya kĩla mwaka, nĩwaelesya kana ve na vata wa silikalĩ kwĩsĩla mĩvĩa yayo ĩkalatange kwĩanĩsya mawalyũku kana police reforms sya kwaĩlya ũthũkũmi mũvĩanĩ wa volisi, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya maovisaa ma volisi nĩmanewa mĩio ya ũthũkũmi ĩla yaĩlĩte nĩ kenda matonye ũthũkũma ene nthĩ vate isiĩĩi o na ĩmwe. It is so sad that the reforms that were recommended by various agencies and that we have been implementing them as a country since the times of the third president of the Republic of Kenya, Mwai Kibaki, then later President Uhuru Kenyatta. It appears we are slowing down on police reforms, equipping of police, including training. And the training is not only about their work. They need also to be trained on investments. Who said police officers cannot be investors? When somebody serves in the service, by the time he or she gets out of the service, that is person who is ready to go and continue with the life, either as an investor or someone who owns partially part of these leading companies. Ĩvindanĩ yu nake komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Masaku, Mwandu Monica Kimani, ũla evikĩte misanĩ ĩno, nĩwaelesya kana mboya ithi nĩsyĩthaa syĩtetheesya maovisaa ma volisi vanene kũolanga maũsũanĩo ala mesĩlaa, na ĩngĩ o na kũendeea kwĩvoyea kumana na maũlilo ala mekũmbĩlaa ũthũkũminĩ ũũ woo kĩla ĩvinda. Siku ya leo imekuwa ni siku kubwa kwetu ambapo tumekutana kama Joint Disciplined Services kwa maombi ya shukrani hapa kwenye kanisa la Kikatoliki Machakos. Maombi haya yana umuhimu kwa maana ni wakati mwingine pia sisi tunarudi mbele za Mwenyezi Mungu na shukrani kubwa, kwa sababu tunajua ya kuwa sisi kama askari, bila Mwenyezi Mungu tutakuwa tunafanya kazi ya bure. Na vile Biblia pia inasema ya kuwa walindao mji wanafanya kazi ya bure pasipokuwa na Mwenyezi Mungu. So ni wakati mzuri wa kuja hata pia kukutana. Uniformed and Disciplined Services ni kama ifuatavyo. Nĩ mboya ila itoeawa kĩla mwaka na syetae maovisaa kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba vamwe kanisanĩ ũũ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masaku. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, kauntinĩ ya Masaku.